Vamos a hablar de la comida que siempre venden en la tienda del colegio, porque yo estoy seguro que en su colegio todo el mundo compra esto. Comenzamos con las empanadas, pero uno apenas le pega el primer mordisco se da cuenta que están todas vacías por dentro. Yo no sé si sean todos los colegios, pero yo he visto que en algunos venden el Milo frío o caliente, aunque eso yo creo que es todo caro. Seguimos con la arepa con salchichón. Vea, esa no le sirve solo para la lonchera, sino para cuando le toca almorzar en el colegio. Hay colegios donde ya salen con más cosas y ponen disque pastel hawaiano, un poco de cosas, y uno queda todo impresionado. Yo sé que ustedes también, cuando no tienen mucha plata o cuando no saben qué comprar, se compran el dedo de queso con bocadillo, que nunca falla. Y terminamos con la gaseosa, pero no cualquiera, sino la que venden en vaso plástico con hielo para que les salga más barata a uno.